Prière du soir. Paix, protection et pardon divin. En ce moment sacré, écoutons la parole du Seigneur pour éclairer nos cœurs avant d'entrer dans la prière. Lisons dans Psaume 121, versets 3 à 8. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Cette parole réaffirme que Dieu veille sur nous constamment, de jour comme de nuit. Avec cette assurance, prions avec foi, sachant qu'il est toujours à nos côtés. Mettons-nous en présence du Seigneur. Prenons un moment pour nous apaiser, chassant toute distraction. Mettons-nous en présence du Seigneur, ouvrons nos cœurs et adorons-le dans l'humilité et la reconnaissance. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, en cette heure, nous venons devant toi pour clore cette journée dans la paix et la gratitude. Nous te remercions pour toutes tes bénédictions et te demandons pardon pour nos manquements. Alors que nous nous apprêtons à nous reposer, nous demandons ta protection contre toute forme de mal, visible et invisible. Que nos nuits soient remplies de ta paix divine et que nos âmes trouvent repos en toi. Père éternel, en ce soir calme et serein, nous venons à toi, remplis de reconnaissance pour cette journée qui s'achève. Tu es le Seigneur de nos vies et c'est avec humilité que nous reconnaissons ta main protectrice sur chacun de nos pas aujourd'hui. Merci Seigneur pour les petites et grandes bénédictions que nous avons reçues, même celles que nous n'avons pas perçues. Nous savons que tout vient de toi et nous t'en sommes infiniment reconnaissants. Seigneur, pardonne-nous nos erreurs. Il se peut que dans le cours de cette journée, nous ayons dit ou pensé des choses qui n'étaient pas conformes à ta volonté. Pardonne-nous nos faiblesses, purifie nos cœurs et accorde-nous la grâce de grandir toujours plus en toi. Comme il est dit dans 1er Jean chapitre 1er, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Nous te prions, Seigneur, de nous laver de toute faute et de nous restaurer dans ta justice. Accorde-nous un cœur pur et renouvelé, prêt à te servir fidèlement demain. Seigneur Tout-Puissant, nous te demandons également ta protection en cette nuit. Nous savons que la nuit peut parfois être un moment où les forces de ténèbres cherchent à troubler notre paix, mais nous croyons fermement en ta protection divine. Ta parole nous rappelle dans Éphésiens chapitre 6, verset 12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Mais nous savons aussi, Seigneur, que tu es notre bouclier, notre défenseur contre toute attaque de l'ennemi. Seigneur, entoure-nous de tes anges protecteurs, comme il est dit dans Psaume 34, verset 7. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. Protège nos foyers, Seigneur, que toute forme de maléfice, d'esprit malveillant ou d'oppression démoniaque soit éloignée de nos demeures. Que ta lumière, Seigneur, brille dans les ténèbres, dissipant toute ombre et nous offrant la paix parfaite. Nous demandons que tu nous gardes dans le creux de tes mains puissantes, que ta présence chasse toute peur et que ton amour nous rassure. Seigneur, nous te remettons également tous nos soucis et nos inquiétudes. Nous ne voulons pas que les pensées troublantes ou les inquiétudes du lendemain perturbent notre repos. Ta parole nous enseigne dans Matthieu chapitre 6, verset 34, « Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. » Nous déposons tout à tes pieds, Seigneur, sachant que tu pourvois à nos besoins. Donne-nous la sagesse de te faire confiance pleinement et la paix intérieure pour nous abandonner à ta volonté parfaite.
Accorde-nous un sommeil réparateur, Seigneur, un sommeil paisible qui régénère nos corps et nos âmes. Que nos rêves soient remplis de ta présence et que nos pensées soient guidées par ta sagesse. Comme il est écrit dans Psaume 4, verset 8, « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me donnes la sécurité dans ma demeure. Seigneur, couvre-nous de ta miséricorde infinie. Que cette nuit soit une nouvelle occasion de ressentir ta paix, d'être renouvelé par ton amour et d'être prêt à affronter un nouveau jour sous ta divine guidance. » Nous prions également pour tous ceux qui, en cette nuit, n'ont pas de toi, qui souffrent ou qui sont seuls. Étends ta main de réconfort sur eux, Seigneur. Que ceux qui sont malades trouvent la guérison en toi. Que ceux qui sont dans la peur trouvent le courage en toi. Et que ceux qui désespèrent trouvent l'espérance en ta présence aimante. Ô Père céleste, nous prions également pour nos familles et nos proches. Que ta bénédiction soit sur eux en cette nuit. Protège-les où qu'ils soient et veille sur eux comme un berger veille sur ses brebis. Nous te remettons tout, Seigneur. Nous te faisons confiance, car nous savons que sous tes ailes, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre force, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Merci, Seigneur, pour ton amour inconditionnel. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu, le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, merci pour ta grâce en cette prière du soir. Que ta paix nous accompagne et que nous puissions nous endormir avec l'assurance que tu veilles sur nous. Amen. Seigneur, nous te remettons également tous les projets que nous avons pour aujourd'hui. Nous savons que sans toi, nos efforts sont vains, mais avec ta bénédiction, même les plus petits actes peuvent avoir un impact éternel. Que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit fait pour ta gloire et selon ta volonté. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 16, verset 3, « Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. » Nous te confions nos plans, Seigneur, et nous demandons que tu nous donnes la sagesse et la persévérance pour les accomplir dans la droiture et la justice. Enfin, Seigneur, nous te prions pour que cette journée soit remplie de moments où nous pouvons contempler ta bonté et ta beauté. Aide-nous à être attentifs aux bénédictions, même les plus petites, que tu déverses sur nos vies. Que nos cœurs soient remplis de gratitude à chaque instant et que nous te louions sans cesse pour ta fidélité, ta grâce et ton amour infini. Père céleste, merci pour cette journée qui commence.
Merci pour ta présence constante à nos côtés. Merci pour ta lumière qui illumine nos chemins et pour ta paix qui garde nos cœurs. Que ta volonté soit faite aujourd'hui dans nos vies et que nous restions fermement attachés à toi. Nous prions en ton nom saint, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Que la paix et la lumière de Dieu nous accompagnent tout au long de cette journée. Amen. Seigneur, je crois en toi. Je crois que tu es mon Dieu, tout-puissant et tout miséricordieux, créateur de toutes choses visibles et invisibles. Je crois que tu es mon Sauveur, qui par amour pour moi a pris chair et est mort sur la croix pour le pardon de mes péchés. Je crois que tu es l'Esprit Saint, qui habite en moi et me guide vers la vérité. Seigneur, augmente ma foi. Que ma confiance en toi soit sans faille, même dans l'obscurité de la nuit. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Mon Dieu, j'ai un très grand regret de t'avoir offensé, parce que tu es infiniment bon, infiniment aimable, et que le péché te déplaît. Je prends la ferme résolution, avec le secours de ta sainte grâce, de ne plus t'offenser et de faire pénitence. Amen. Seigneur, j'espère en ta miséricorde infinie. Je place en toi mon avenir, sachant que tu es fidèle à tes promesses. Je crois fermement que tu me conduiras à la vie éternelle et que chaque jour de ma vie est entre tes mains. Seigneur, même lorsque les tempêtes de la vie me secouent, aide-moi à espérer en toi avec une confiance inébranlable.
L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit: comment Dieu saurait-il? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent de se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel: mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime,
je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.